Esey ta corecto, nos a sali djabierna 7 di februari rumbo akinan pa Panama. Ora nos a yega, nos a warda un ora pa asina warda e resto di grupo di hungadornan yega for di Hulanda hunto cu e staf tecnico y pa asina nos sali rumbo pa hotel. Nos yega hotel, tur cos ta ok, pa asina ayera djasabra nos por a ranca sali caba cu nos prome dia di training. Mester bisa cu el training a bay bon tur cos, djis si cu ta hopi cayente, hopi calor. E hungadornan tin cu custuma cu esaki. Nos ta den pool hunto cu Panama mes, nos ta den cu Dominica Republic y tambe Grenada. Despues di training nos ta tin oportunidad di bay bishita e stadion mes cu nos ta bay hunga, cu por cierto siman pasa Inter Miami a hunga den stadion y caminda cu Lionel Messi a hunga den stadion y nos lo ta hungando mañan atardi den stadion ei, un stadion completamente renoba cu ta carga ongeveer 32,000 hende. Romel Fernandez Gutierrez yama e stadion. Pues tur cos ta excited, hungadornan ta excited. Nos tin keepers trainer cu nos, nos tin dos assistant coach, coach mes tambe, de acaso aki nan tur ta combersa cu e hungadornan. E grandura di e torneo ta un torneo grandi. E ta esun cu sali prome di e grupo tin ta rumbo pa World Cup Under 17 cu lo tuma lugar na Qatar si mi no ta ekiboca e aña aki. Dus e ta bisa bo ki torneo bo ta hungando, e ta grandi. Ke men nos ta sinti cu nos tin un bon seleccion pa batea contra di Republica Dominicana y tambe Grenada. Mi ta kere challenge pa Aruba lo ta si Panama, paso nan lo tin un nan tin un seleccion hopi mas fuerte, kisas nan ta den un professional environment. Anto esey ta pone cu kisas nan tin un edge, pero no ta kita cu nos ta bay todo por todo. 2 aña pasa, e un seleccion U17, no e hungadornan aki, pero nos ta tin seleccion U17 cu a hunga na Tampa, na Merca, tambe clasificacion pa Mundial, y nos a empata na prome lugar cu e seleccion di Puerto Rico, cu tambe ta profesional, pero Puerto Rico ta tin average gol ta miho, anto se pone cu el a sigui pa siguiente vuelta. Dus nos ta kere den hobennan aki, nos a bin cu 12 hungador cu ta hungando na Hulanda, tin nan ta hungando den clubnan profesional, combinando cu e nuebe hungadornan cu nos a trece di Aruba tambe, pues nos ta kere den seleccion, staff ta bon prepara, hungadornan ta cla mentalmente, hungadornan ta bisa bo normal, hey, mi ta sinti un tiki nervio, ta parti di e proceso, pero mi ta kere nan sa tambe cu asina 5 10 minuut nan cuminsa cu wega y sigui orde y cosnan cana manera cu coach stipula, hopi chance cu nos por sali di porta grandi cu victoria. Si no ta ekiboca e no cambia, e link lo ta concacaf.go. Pero si por sigui Facebook di National AVB National Teams ariba Facebook, caminda nos lo ta bezig ta provide tur informacion, tambe portretnan y videonan, pero tambe nos lo sa di comparti esaki cu prensa pa asina Aruba completo por sigui wega di cerca. 10 di februari Aruba lo tin su prome wega cu ta contra di Republica Dominicana pa 4 di atardi. Dia 12 di februari nos lo tin di dos partido, 7 di anochi contra di Panama. Anto dia 5 di februari nos lo tin di tercer partido, 4 di atardi contra di Grenada. Pues di ki banda mi ke invita e pueblo di Aruba sigui seleccion aki di cerca. Nos tin basta mayornan cu a biaha tambe na Panama pa apoya e muchanan, cual ta great, y nos ke pidi pueblo di Aruba naturalmente pa sigui seleccion, sigui Facebook page tambe cu tur imagen y tur desaroyo rond di nos seleccion.